Suguri gulo ekko homba to. Homba docche. Te ubot bigun agon. Ei bigun. Indi phul pocchon bigun. Hello everyone, bekkunore juju, somaidu aro ekko nuo video loi dega dilungi. To friends, ecche video bo olode tumi hobor po, gelle hille ar porsu teder teder jor de. Te teder teder jor dena senor mul uddiccho mui tomare ecche bangi dibatte jangor. Te tumi do hobor po ibe olode March sejor. Te April jokke, ei amar Biju jokke sijjebo sokke olode bekkune monot udonnoi, tara jum jempai iye goronnoi. Te ei somoibo olode tomare hoi dong, ikke jei jor dilo sen olode bekkani toma gomotte, karon hanotte ei jorannoi tomar elapadi ton pat judi hiju jaga jomin hai hure goro sero pala taide oi, tumi sini guribattei ei sujukko dede. Te tumi do hobor po, Kamalanagarot ton pat hi anye monga, hi anye crisis, motamuti ek bona sumi, ek bona sak, 20-30 tenga tole no pai. Te senotte tomare ei sujukko dede. Te mui tomare ekka guri ei video bo maddhome degebatte jemme olode mo mokko jei goro sero pala het gocche sen hi anye lage. Te se loge tomare yo ekka motivate guribatte ai, inspiration jagei dibatte mui se hettan degemme. Te tumi mo loge tago aro mor video bo enjoy goccho. Te aro hojoli je je video bo seba ekka kindly subscribe goccho. Ami sale start de. Friends, ei so mui tomare akke horo bigun saragun degang. Ei so igun bekkun horo bigun. Hai hure ekka ekka jaga tele yo jo lage pare do iye. Inni pagana degor horo bigun. Ei igun ejo haja. Ei. Te ekka ukko jaga tele hi olo? Ton pattani do hini noi ba at least. Ei so. Ei boundary bo judiyo ba ekka oleyo horo bigun balukko agon. Te tumi dela. Ekka guri jaga oleyo jo hebaran jodasto oi. Te se poredi mui tomare aro degang hudu sakkan. Iye toledittun ekka degang hudu sakkan. Ibe olode pagebatte to iye de homba hudugulo hi so. Iyottun balukko hudugulo bechchegoi heyei. Tumi so ekkan hudu sagottun. Te hudu sakkan ecchede ole iye indittun. Indi beyene sanganot. Ei jemba sang, semba hudu sak. To tomare hudu sakkan degelung. Te aro jei, aro onyo ton pat age, mui tomare siniyo degangoi. Aro so tumi, iyot olode mane mokke hucche, te aro bigun. Iniyo mane jo hei pare. Bobissototte ai jo aste guri dangor obo, apatoto hucche de sini mui tomare degang. Ei so iyot mokke hucche, te iye bigun sara, te iyot bigun, te mokke, ei bigun, indi mokke, tumi so. Igun jo ekdin dangor obak. Te iyot iye bigun gacchot phul phut, iye phul pocchon degor, igun bigun obakke ai. Te dela, iye iyot bigun, bigun docchon, iye. Te aro uyo ubot degor, siyot o bigun. Te iyot se sere sere suguri sak age. Iye suguri gulo ekko homba to. Homba docche. Te ubot bigun agon. Ei bigun. Indi phul pocchon bigununot. Undi agon bigun. To friends, dela do hodokkani ton pat age. Te Kamalanagarot olode thik se ton pat monga. Ini loi jodatto je benne belle bhat gujei pare. Te aro sei oi, se poredi aro hi age. To friends, mui ikke aro ekke dedi elung, ikke degemme tomare dumur sumi. Ikke yo her, te Ton patticchu gujebar no tele at least dumor sumigun sini arai ba hor puguri arai barani arai hei pare. Mui tomare ekka dumor sumigun degang. Ei so, ei dumor sumi, ei ekdom ton pat jokke crisis obo, motamoti sini arai hana iju rani arai. Ei so, ei dumor sumi. Indi-o agon dumor sumi. Bana dumor sumi. Indi side-ot. Ei so. Ei so hodok dumor sumi. Iju dumor sumi. Jat available. Te tumi do balokkani dila, ton pat tomare balokkani degelung. Te ini olode mane, judi ekka ekka goro hai hure jaga jomin ugucche thai de oi, tumi sot lagei pariba. Ar sere sere do tumi hoyekko building-o banyo obo. Te slab ani hali thai uguredi sere sere. Judi ei ye sal no silo de oi, sokke hi oi? Slab-o uguredi yo jempai majo katun tajo katun noi, ye madi bori arai, haide jinissani thom pattani jo ai sai guri pare. Sokke ekdom mane organic vegetable-o hebi ba fresh ekdom tatka tatka. Te sei loge tenga pojeyo horoj no odon. Iyeno ekkan. Te phul tul mane tulineyo hi sigun honna uguredi udi arai sebogoi. Sini no gurinei borongso ton baj jodi ekka ukko hujile tumi hei peba. Ekdom fresh organic, hono chemical mix nei. Te iyot jidokkani mane mui item degelung, vegetable item, sini bekkani tobe mo buri gocche de, Muskanu ma. Bahut hammo lage, hiju hammoyo pore tobe sini gotte. Te ikke helle do joran sej oye, te aro balokkani iye ton pat hucche. Te ikke olode aro tare ekka hure diyangoi, hi gorer ikke. So friends, ei so, helle olode dinnote ei hedo ham gocche, te ecche ekka guri sujugo peye iye ben buno docche, benyettun duri hammo age milebo. Inni ekka sade. Oi. O, lajai di bile isso. Ei ke benan ekka dol onna nw or ekka hoi do. Te ecche olode honotte noyo jang, senotte mor vlog banebar hissu no degongor. E goro bidire bidire solette vlog. Friends, ecche video bo ole sedok lamba noi, ekdom badi. Ecche olode just tomare mane motivate guribatte ei video bo loi ecchong. Te tumi do dela hi hi hucche ei video bo maddhome. Te iyen olode mane tomare ekka jaguruk guri dongotte ai, ei somoibot hi hi guri pare. Te mui aro next dol dol video loi aro toma idu dega dimmi. Te aja gorong tomar ei video bo gom lakke, judi gom lagede oi ekka like, comment guri do. Ar je je nuo nuo seba hamakkai subscribe guri do. Iyen onei mor badi video sej gurilung. Bye.